na sunga Satan alut thei, thikao alut thei a, doi alut thei ahile, Pathen bel lou lai, Pathen toh kinai lou lai, Pathen hou lou lai, na Pathen hou chu dih lou lai, tina ahi. Ti chu achaina kahin seidoh nom ahi. Video jong kasem nom talou hi a. Facebook a hihen lang YouTube ma hijongle, comment ho kavetna ahile, themkhat seinom khat kanei a na. Kamel hi kahoi a. Kahoi chu na vam mura se set jeng. Facebook hihen lang YouTube lai jongle, chan gam khat a idem ho hi kavet vetna ahile, Koubru Pathen hou ho na tam ve. Houin kai dinga nasatah a, kengkoh, songkhot tah a hoitah a hung kivon a, kengkoh chu smart thetna mu sao jen hon kibu a, keng moja in kibu a, hung a lampi a songchang neo che khet khet him jit jit na, kengkoh sum a kithei da jing kei dan diu in khun. Tulai thusoh themkhat um kit in. Chu ipi ham tile, nahon naginchat lou be. GMFDI dem ho, GMFDI a hung kipolut nei ti hi. Hung ha chi le kit jeng in o kati. Tulai tah hi kanam mite ho, gal langa boi jong chu iboi tauve. Lang chu tah kasei banga chu kengkoh sunga songchang neo khat um dan banga sei thei, sei ha sei a kasei thei jong hilou. Na, seilou ding jong chu ning kit talou ma um, na. GMFDI muna lut dinga hi, Koubru pan jong mi ahol, kin jong mi kahol e, kin khat, kin koima kakimu lou chu. Koubru pan mi amu mu jeng chu. Koubru pan jong GMFDI lut dinga hi nahol, mi ahol e. Achi jeh a chu nangma Pathen toh nakinai lou a, na Bible nasimna kona, ahiloule GMFDI thu kisei ho nahetna kona, Pathen thu toh kitoh poi ti nahetna konin GMFDI mo dem dem hih uvin. Koubru a lengpan asohte ho ahin sol a na GMFDI nahin polut diu ahi. Kichi thei uvin. Amahon jong asei uve. GMFDI dem ho chu, ahung kipolut lut jeng e ati uve. Achu Koubru pa hi, tulai tah a GMFDI a mi hi puilut ding hi ahol jing lai tah ahi. Na, kichi thei uvin. Mo dem dem hih uvin, nakam, hansanna chu nei uvin, hansanna ti chu Pathen chu, Pathen kibel uvin lang nadem nom a le dem uvin. Satan natoh dan khat naseipeh uvin nge. Satan chun mi sunga lut intin, alut teng le alutna pa chu sugenthei intin, na, hiche chu mi pengthah lou, Pathen hephalou ho, tina hi chu hiche tobanga bol thei chu. Ahile, mi pengthah hi a Pathen he hi a, Pathen toh kinai ho chu, asunga lut thei kit talou. Asunga chu alut kit thei lou phat chu ilom tia ahile. Bible chu sim tauva. Mihem ho mangcha intin hiche chu tha chu cha. Ahiloule mihem ho mangcha intin hiche chu jep jiuvin tin. Mihem ho mangcha intin hiche chu kimat, amatsah jiu ahi. Chu Satan natoh dan chu. Na sunga lut ding gong in tia lut thei lou va ahile mihem ho an manchah ding. Na mat ham, na jep ham, ahiloule na thasah thei hi. Ahin langkhat a, i sunga lut pa chu ahile, akilhing lou jeh a chu lut thei ahi. Mihem ho anganse uva, mat ha, na chu, police a pehdohna a inei kha uva, ahiloule, jepna in peh kha uva, ahiloule, i tha kha uva jong le hiche chu, theng ahi chu, ei jong profit, akilhin, Pathen a ding akilhin jeh a chu, i sunga lut thei ta hi, ahile hilanga chu pangsa hi a. Na sunga lut thei a le, alhing lou lai, avah nalai ti chu Pathen toh kinai lou nahi. Hia chu, mo dem dem hih uvin. Aden a danger ahi. Chule phale, Pathen vantil ho lah a, agimnei pen pa, athem pen pa na. Pathen panmun chu ngam pa, mite khat ahi jeh uva chu, bol thei bol mo anei u ahi, bol thei bol mo umlou a, mo bol bol jing u ahi, ti chu, chomcha khat na kahin seidoh ahi. Achun, GMFDI lut ding chu, Koubru ten jong mi ahol in, kin jong kahol e, kin kahol ho hi le achi lutna thi ding jeng. Na, GMFDI muna lutna thi ding jeng, athi ngam ngam kahol e, koima kamu lou. Ahivang Koubru pan mi niseh a GMFDI lut ding mi amui. Ti chu, inampi sung uva, na sunga, na oi sunga, thilha alut thei a, kau alut thei a, ahile, na Pathen hetna chu, na Pathen na houna chu, nangma chu apengthah lou lai nahi ti, na kimat doh ngai ahi, nangma le nangma na. Pathen na nai jin lang, pengthah in lang, Pathen phaten hou le chu na sunga Satan lut thei lou ding ahin. Min vang ti chu. Police a jong na pe thei, jep jong na jep thei, ale, tha jong na tha thei ahi. Hiche chu theng ahi na, lhagao lam thu a isei le, hiche chu theng ahin. Na sunga Satan alut thei a, thilha alut thei a, kau alut thei a le vang, nangma phaten kikhol thei in, alhing lou lai nahi. Ti chu, nam pumpi jouse dinga temna, ti chu kahilchahna, seipehna kahin nei e. Na, akichehsah nei ti ve tau chun, keima idea umlou chu Bible a kona kamu bou chu. Akichehsah e, nei ti jiuva chu. Akichehsah kahi lou. Achingpa, vannoi leiset na dinga, van a hi nang noi leiset na hijongle, achingpenpa thusei ho a kona, hiche achingpenpa thusei kijihna Bible a kona kalahdoh a kahin sei ahi ong, keima sei hisah ahi uvin. Te Satan natoh dan chu na. Achu, tengle Pathen na bel jeh a, na pengthah jeh a chu nang thi thei lou nahi poi. Min thal a na kah ma na thi thei ahin, na jep ma na thei ahin, jail a jong na koi thei ahi ti jong chu na kisuhmil lou ding. Mi tamtah in, Pathen i tahsan ahile, Pathen i hou ahile, thal a kikah ma jong la ging lou ding tia na gel chu no. Lunggel dihlou chu ang. Ahilou le, min a jep ma na lou ding tai ma na gel chu hilou pi. Pathen i tahsan man a chu kithi mo hilou, na kisa mo hilou, jail a jong ei kikhum mo hilou ahi. Ahin, Pathen na tahsan na, Pathen na bel na bel lou, Pathen pa pengthah nahi nahi lou, kihetchetna chu na sunga Satan alut thei, thikau alut thei a, doi alut thei ahile, Pathen bel lou lai, Pathen toh kinai lou lai, Pathen hou lou lai, na Pathen hou chu dihlou lai, tina ahi, ti chu achaina kahin seidoh nom ahi.